kochani, 23 października, niedziela rano, jest 9:30 i jadę do pracy. No, a jak jest weekend i jadę do pracy, to wiadomo, że jadę na Ignacego. No, trochę mi tutaj chyba tańczy telefon, ale chciałam w sumie wyjątkowo nagrać takie intro troszeczkę wcześniej. Nie wiem, ile czasu dzisiaj będę miała po prostu po przyjeździe, a okazja jest ważna, bo to jest ostatnia wycieczka właśnie z tego cyklu Podróżuj z Ignacym na 230-lecie górnictwa na ziemi rybnickiej. Więc teoretycznie dzisiaj cykl zamykamy wycieczką do Radlina. Jedziemy na IMA, czyli na obszar kolonii robotniczej przy dzisiejszej kopalni Marcel, a wcześniej właśnie EMA Grube. No i co? Już dostawałam takie pytania, co dalej, czy będą dalsze wycieczki. W tej chwili nic niestety powiedzieć nie jestem w stanie, ale dzisiaj będzie petarda. To jestem w zupełności przekonana o tym, że petarda będzie. Mamy bardzo bogaty harmonogram, między innymi Izba Pamięci, spacer historyczny i oczywiście obiad. Zresztą kto śledził wydarzenie na Facebooku, ten mniej więcej wie. No i dobra. Nasze zwiedzanie rozpoczęliśmy od Miejskiej Izby Tradycji, po której zostaliśmy wspaniale oprowadzeni i zostaliśmy świetnie ugoszczeni. Okazuje się, że najstarszym eksponatem w izbie jest ząb mamuta, więc rozpiętość czasowa eksponatów jest imponująca. Wycieczka trwa w najlepsze, ale ja jestem dzisiaj przewodnikiem, tak jak w Rygutowach opowiadam i nie jestem w stanie tak do końca nagrywać, ale zaczęliśmy tam na dworcu autobusowym, idziemy wzdłuż kolonii Emma, a tutaj mamy szyby z Marcela i kurde, nie chcę tak ludziom chamsko się no, w każdym razie, Boże, ale dziwnie, tam ten basztowy budyneczek, który się staram pokazać palcem, to jest szyb projektu Hansa Pelziga, którego budowa została ukończona w 1914 roku. Pelzig to jest ten sam człowiek, który zaprojektował zabudowania dzisiejszego Chrobrego 1 na Annie. Wcale nie gadam do siebie. Na czulo, nie słuchajcie. No i właśnie jak mówiłam tutaj w wycieczce, więcej projektów wykonał między innymi dla niedowczyc, ale one nie zostały zrealizowane i to, co mnie najbardziej zastanawia w tej postaci, to było to, że on był właśnie zaciekłym przeciwnikiem Hitlera, a zmarł dość młodo w niewyjaśnionych okolicznościach, oficjalnie na jakieś problemy sercowe. Więc to też jest szalenie ciekawe. No i idziemy dalej. Ja się staram jakoś to wszystko dokumentować i prowadzić wycieczkę. Dobra. A tutaj budynek z 1908 roku. Dzisiaj górnicza strzecha, restauracja. Wcześniej tak zwany budynek NOT-ów, czyli Naczelnej Organizacji Technicznej. Jeszcze wcześniej własność kopalni. Jeszcze wcześniej kasyno dla wojsk niemieckich, a oryginalnie willa dyrektora EMA Grube i Boże, ja dzisiaj jestem jakaś naprawdę wolna.
No, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Willa dyrektora, aha, no jasne, autorstwa Millera, czyli tego samego pana, który dla Friedlandera, czyli właściciela tego wszystkiego projektował w Gorzycach pałac. No, muszę zebrać myśli. Nie wiem, czy poznajecie. Ja już poznaję. To jest Radliński Dom Kultury, ale co ciekawe, budynek powstał w 1964 roku, ale budując go, budowniczy natrafili na pozostałości kopalni Maria Hilf, a konkretnie szybograf Johannes z 1873 roku. No. Taka ciekawostka. Bardzo nowoczesny szyb, natomiast tak po kopalni, jak i po nim samym nie ma dzisiaj już śladu. Teraz jesteśmy przy pierwszym szybie kopalni Maria Hilf, czyli Dorel, ale dzisiaj zostało z niego tylko miasteczko ruchu. I z ciekawostek, drążenie tego szybu trwało 2 lata. Było na tyle problematyczne, że podobno właśnie stąd się wzięła nazwa całej kopalni, czyli Maria Hilf, Mario pomóż, bo po prostu napór wody powodował, że było to zajęcie tak wyczerpujące i niebezpieczne, że ludzie się tak modlili i podobno te modlitwy zostały wysłuchane i po 3 latach wydobyto pierwszy węgiel. Dobra, teraz już idziemy na Polonię Emma i tam, a nie, jeszcze widzę, że jest jeden punkt po drodze. Tutaj otwarta w 50 roku szkoła górnicza, dzisiaj bodajże szkoła branżowa, nie jestem pewna. No, natomiast taki dosyć ciekawy, estetyczny budynek w stylu wczesnego socrealizmu. Muszę ruszyć za grupą, taka piękna kolejka z podziemi wyjęta, ale szybko wam powiem, tutaj mamy szluchtę, z niemieckiego szlucht to jest wąwóz i tutaj dzisiaj się dzieci bawią, natomiast kiedyś była tutaj taka ślepo zakończona bocznica kolejowa, nie wiem, czy dobrze idę, i tutaj rozładowywano ziemniaki, ludzie czekali właśnie na ten rozładunek ziemniaków w latach powojennych. I dochodziło to podobno do absolutnie dantejskich scen, bo ziemniaków było tylko tyle, co z przydziału trzeba było go sobie wyszarpać, później jeszcze zważyć i w międzyczasie podobno te ziemniaki w ogóle przemarzały i dramat. No, teraz idziemy już na Familonki. No i jesteśmy. Kolonia Emma, rozpoczęcie budowy w 1897 roku, projektant Müller, czyli ten sam pan, który zaprojektował willę dyrektora. Jego zamysłem na to miejsce było coś, czego dzisiaj już chyba nie widać. On wymyślił całe to osiedle patronackie Emy jako osiedle ogród osiedle, co widać też na starych zdjęciach. Obecnie oczywiście, no choćby z uwagi na fakt, że istnieje tutaj ruch samochodowy, no być może, a nawet na pewno ten zamysł już nie jest widoczny. O, co jest
interesujące, no ale istotne też mur pruski. Na wyższych kondygnacjach wielu tych budynków właśnie widać wzmocnienie w postaci muru pruskiego, no ale mimo wszystko dużo się pozmieniało. Tutaj konserwator też chyba dopiero od niedawna ma coś do powiedzenia, bo w większości budynków na przykład zlikwidowano okiennice drewniane. Teraz niektórzy sobie wsadzili rolety albo zrobili jakieś nowoczesne okiennice. Ostatnim punktem jest pomnik ofiar Szyburejen, gdzie w maju 1945 roku znaleziono 7 ciał ofiar. Byli to ludzie wrzuceni po prostu do Szybu żywcem, najprawdopodobniej przez lokalne gestapo. No i właśnie te ostatnie tygodnie wojny, ostatnie tygodnie przed wkroczeniem Armii Czerwonej to był czas absolutnej paranoi i karania cywili według prawa wojennego. Ile było ofiar tak do końca, to tego już pewnie nigdy się nie dowiemy. Wróciliśmy już na Ignacego. Za mną szyb Głowacki, jak doskonale wiecie. I co? Czekamy teraz na pokaz maszyn, ponieważ w tej edycji wycieczek mamy także pokaz maszyn. Właściwie powinnam pokazać tam, ponieważ będzie to pokaz na szybie Kościuszko. W Radlinie odwiedziliśmy jeszcze jedno miejsce z zewnątrz, tak zwany Schlafhaus. Jednak nie nagrywałam tam, nie robiłam zdjęć, ponieważ obecnie część tego budynku jest komisariatem policji w Radlinie, a w części po prostu są mieszkania socjalne, no więc głupio w niedzielę robić ludziom zdjęcia okien. No, także nagram Wam jeszcze troszeczkę pracy maszyn i jadę montować ten film. Tyle na dzisiaj. Tutaj za nami największa parowa maszyna w Europie, nie ma drugiej takiej dużej. No i przed chwilą właśnie mieliśmy pokaz jej pracy. No i będę się kierowała do rodziny na kawę, a potem do domu. Czyli plan zmianie nie uległ. Absolutnie nie.